A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En, ih hnoi aengx longx hnyouv haic orqc, duqv maaih qangx caux jienv mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndau wuov setv hnyangx nyei jauv. Yiem hnyangx jiex daaih mbuo oix zaah mangc gaax, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix. Yietc hnyangx jiex daaih mbuo sienx fim, mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix. Maaih haaix nyungc dongh mbuo leih go Tin-Hungh fai maaih haaix norm dorngx dongh mbuo mau oix zuqc donv, oix zuqc zaah mangc orqc. Weic naaiv ndaangc bieqc siang-hnyangx mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix. Mienh muoz-doic aac, maaih nyei fai? Ih hnoi maaih haaix dauh haiz namx hnyouv bun Tin-Hungh? Ih hnoi maaih haaix dauh nyei fai dongh sienx Tin-Hungh daaih yietc hnyangx haiz haaix jangx Tin-Hungh maiv tengx mbuo, haiz haaix jangx Tin-Hungh yaac maiv dau mbuo daux gaux nyei waac, namx hnyouv bun Tin-Hungh, liuz oix guangc Tin-Hungh? Jiex daaih maaih camv dauh dongh bieqc hnyouv dorngc gorngv sienx Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh oix tengx ninh mbuo jauv zaeqv, fai Tin-Hungh oix njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc buangh haaix nyungc. Liuz daaih ninh mbuo nyei zaeqv maiv gaengh ndutv, fai corc maiv gaengh buatc Tin-Hungh tengx, ninh mbuo ziouc guangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo funx hnamv gorngv sienx Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh haih tengx jauv zaeqv. Sienx Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv njien-youh kuh yiem baengh orn, maiv zuqc nzauh kouv ga'naanh. Se gorngv mbuo fungx funx hnangv naaic nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv duqv zipv dongh mbuo hnamv jienv nyei dorngx nor, mbuo haih guangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hnamv dorngc, mbuo bieqc hnyouv dorngc. Tin-Hungh maiv duqv hnangv naaic laengz. Tin-Hungh mv duqv laengz gorngv meih sienx Yesu liuz meih nyei baengc ziouc longx. Tin-Hungh mv duqv laengz gorngv meih sienx Yesu liuz meih ziouc mv buangh seix hnyouv nyei sic, meih mv zuqc kouv ga'naanh. Maiv zeiz. Tin-Hungh yaac mv duqv laengz gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh meih nyei zaeqv ndutv nzengc. Maiv maaih. Mienh muoz-doic aac, mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh bun mbuo haih maaih qaqv maaih cong-mengh. Longc jienv jiex sienx Tin-Hungh se bun mbuo duqv njoux, mienh muoz-doic. Sienx Tin-Hungh se bun mbuo duqv njoux naaic za'gengh zien, duqv ziangx yaac duqv zien. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh ganh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ziouv laengz. Tin-Hungh maiv laengz gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc butv zoih, maiv maaih oc. Maaih haaix norm dorngx Ging-Sou dongh hnangv naaic fiev? Maiv maaih. Zeiz nyei, Tin-Hungh njaaux mbuo gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ceix fuqv. Zeiz nyei. Tin-Hungh ceix fuqv maiv zeiz gorngv bun meih butv zoih. Tin-Hungh ceix fuqv mv zeiz gorngv bun meih nyei zaeqv ndutv nzengc, maiv zeiz. Tin-Hungh ceix fuqv maiv zeiz gorngv bun meih mv zuqc butv baengc, naaic maiv zeiz. Naaic se mbuo baamh mienh ganh hnamv. Mbuo ganh baamh mienh funx dongh mbuo oix duqv se oix butv zoih, mbuo oix duqv se baengc longx, mbuo oix duqv se mbuo nyei zaeqv ndutv, naaic mbuo oix nyei, se mbuo daux gaux mbuo sienx Tin-Hungh weic oix duqv naaic deix. Mv baac naaic se mbuo ganh hnamv, baamh mienh hnamv oix nyei. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei, Tin-Hungh oix bun mbuo nyei maengc maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Zeiz nyei, mbuo buangh zuqc seix hnyouv, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv. Zeiz nyei, mbuo zuqc butv baengc, mv baac Tin-Hungh oix tengx mbuo, oix tengx mbuo goux mbuo. Weic naaiv, mienh muoz-doic, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Weic naaiv ih hnyangx, se gorngv haaix dauh bieqc hnyouv dorngc, oix setv hnyangx, oix zaah mangc, bun mbuo nzuonx taux Tin-Hungh nyei waac, nzuonx taux Ging-Sou nyei zien leiz. Mienh muoz-doic, mv dungx bun baamh gen nduov mbuo, mv dungx bun mienh nduov mbuo, mv dungx bun jaav leiz nduov mbuo. Ih jaax hnoi njaaux jaav leiz camv, mienh muoz-doic. Maaih ziex dauh fin-saeng maiv gunv yiem Taiv deic, maaih ziex norm gorn ih zanc yiem jaav leiz cuotv daaih, zunh njaaux mbuo zoux lunc jiu-baang, gorngv mbuo maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc butv zoih, fai mbuo sienx Yesu nyei mienh corc maaih mienv oix zuqc zunc norm-norm leiz-baaix zunc mienv. Mienh muoz-doic buatc jiex nyei fai? Yiem Janx-Taiv deic maaih oc ih zanc. Daux gaux zunc mienv, king njangx lo haaix naaic deix jauv jaav jienv mingh, mienh muoz-doic. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh liuz, corc gan naaic deix jauv, corc mingh muangx naaic deix jauv, mingh zorc baengc zoux wuov ba'hneiv, lorz fin-saeng zorc baengc lorz, Mienh muoz-doic aac, mienh muoz-doic, muangx Ging-Sou nyei waac oc. Doqc Ging-Sou camv jienv faaux, doqc Ging-Sou, doqc, doqc, doqc Ging-Sou oc. Haiz nzauh, haiz kuonx hnyouv, haiz korv-lienh haic naaiv deix Giduc mienh. Se gorngv mbuo kungx zimh lorz mbuoqc horngh nyei sic, se gorngv mbuo kungx zimh hnamv oix buatc mbuoqc horngh nyei jauv, oix buatc ziex nyungc dongh benx mbuoqc horngh nyei jauv nor, mienh muoz-doic aac, mbuo lorz dorngc, mbuo zimh dorngc, mbuo gan dorngc, mbuo zuotc dorngc, mbuo horpc zuqc zuotc Yesu, gan Ziouv Yesu, maiv zeiz gan mbuoqc horngh nyei sic. Mienh muoz-doic, weic naaiv ih hnoi nyei zunh doz waac se oix bun mbuo daaih zaah mangc taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo sienx nyei jauv, mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix. Mbuo oix longc Yesu naaic Bide naaiv joux waac benx hoc-dauh. Mv zeiz Yesu naaic Bide ganh hnangv, yaac oix bun hnangv jangx Yesu naaic meih, naaic yie. Fih hnangv nyei gorngv, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Yo^han Sou 21 zaang 15 mingh taux 21 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, oix bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc. Kiev dangh mbuo oix gorngv muonc deix taux naaiv deix zien leiz. Yiem ndau wuov Yo^han Sou 21 zaang 15 mingh taux 21 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mienh muoz-doic, nyanc liuz lungh ndorm, Yesu gorngv mbuox Simon Bide, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Bide dau, Ziouv aah! Yie hnamv meih nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih yungz yie nyei ba'gi yungh dorn oc. Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aah! Yie hnamv lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. 17 yiemc. Yesu aengx naaic da'faam nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic taux da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yie gorngv zien mbuox meih, meih lunx wuov zanc meih ganh zorng sin sai houx hlaang sueih eix bieqc cuotv. Taux meih gox daaih, meih oix zuqc sung buoz bun mienh tengx meih sai houx hlaang dorh meih mingh dongh meih maiv oix mingh nyei dorngx. Yesu hnangv naaic gorngv weic bun cing Bide oix hnangv haaix nor daic, bun mienh taaih Tin-Hungh. Yesu aengx gorngv mbuox Bide, Meih gan yie oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aah! Yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx yie mbuo haih gan longx Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh. Zeiz nyei, yie mbuo oix hnamv meih. Zeiz nyei, yie mbuo oix gan meih. Mv baac yie mbuo ganh maiv maaih qaqv haih hnamv meih, haih gan meih hnangv yie mbuo oix nyei. Yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh tengx bun hnyouv qaqv ziux goux jienv yie mbuo, dorh yie mbuo haih gan jienv mingh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv douc Ging-Sou zaah mangc yie mbuo nyei hnyouv, zaah mangc jiex daaih yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, yietc hnyangx jiex daaih taux setv hnyangx. Maaih haaix norm dorngx dongh yie mbuo zuqc zorc, maaih haaix norm dorngx dongh mau, dongh leih go Ziouv. Tov Singx Lingh tengx donv bun yie mbuo nyiemc zuiz yaac tov Ziouv tengx yie mbuo. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv douc Ging-Sou zaah yie mbuo hnyouv, hnangv Yesu longc naaiv deix waac naaic Bide, benx Yesu nyei sai-gorx dongh hnamv haic Ziouv Yesu. Mv baac ih zanc ninh dangx hnyouv bun Ziouv Yesu. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh orn hnyouv dauh dauh mienh muoz-doic. Se gorngv jiex daaih yietc hnyangx maaih haaix dauh dangx hnyouv bun Tin-Hungh, maaih haaix dauh namx hnyouv bun Tin-Hungh, se gorngv ninh muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, O Ziouv aac, tov meih zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, heuc ninh mbuo, donv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, mbuox ninh souv jiez sin daaih, Ziouv hnamv yaac korv-lienh. Tov meih zimh lorz dongh namx hnyouv bun meih nyei mienh, dongh guangc Tin-Hungh nyei gong mingh zorqv mbiauz nyei mienh. Ziouv aac, tov meih lorz naaic dauh mienh hnangv meih lorz Bide nor. Haaix dauh dongh zoux Tin-Hungh nyei gong liuz namx hnyouv bun Tin-Hungh, guangc jienv Tin-Hungh nyei gong mingh zorqv mbiauz, maiv oix fu-sux Tin-Hungh, Maiv gunv duqv guangc gong liuz fai yiem hnyouv hnamv oix guangc gong, yiem hnyouv hnamv maiv oix zoux Ziouv nyei gong aqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac. Ziouv haiz ninh mbuo kuonx hnyouv nyei jauv. Ziouv haiz ninh mbuo namx hnyouv nyei dorngx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh hnangv Yesu nor, mingh taux ninh nyei maengc, mingh taux ninh nyei kuonx hnyouv nyei dorngx, naaic ninh, Meih hnamv yie nyei fai? Bun qangx ninh aengx souv jiez sin daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc. Longc naaiv douc Ging-Sou donv yie mbuo, fingv yie mbuo jiex daaih, bun yie mbuo aengx souv jiez sin daaih fu-sux Tin-Hungh, bun namx hnyouv nyei mienh aengx henv jiez daaih, bun oix leih go Tin-Hungh nyei mienh aengx souv jiez sin daaih hnangv Bide nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih, laengz zingh meih nyei en hnamv. Meih korv-lienh haic. Meih maiv mangc piex dongh namx hnyouv bun meih nyei mienh. Meih maiv mangc piex dongh guangc Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Yesu maiv mangc piex Bide hnangv haaix. Meih yaac maiv mangc piex yie mbuo nyei mienh muoz-doic, dongh ih hnoi namx hnyouv, ih hnoi leih go Tin-Hungh nyei mienh. Tov meih korv-lienh oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Meih hnamv yie nyei fai? Naaiv se zunh doz nyei waac nyei hoc-dauh yiem ih hnoi. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh naaic meih, meih hnamv ninh nyei fai? Ziouv Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo doqc yiem naaiv yiemc Yo^han Sou, yiem 21 zaang se setv mueiz naaiv buonv Yo^han Sou. Naaiv deix jauv-louc cuotv se dongh Yesu daic mingh liuz, Yo^han namx hnyouv weic zuqc gan Yesu daaih buo hnyangx mv baac Yesu daic mingh ih zanc maiv lamh hnamv. Ninh zuqc yuoqc ninh nyei doic mbuox gorngv oix mingh zorqv mbiauz, weic zuqc loz-hnoi ninh mbuo zorqv mbiauz nyei mienh. Ih zanc namx hnyouv kuonx hnyouv. Mienh muoz-doic maaih nyei fai? Maaih haaix dauh dongh namx hnyouv maiv oix fu-sux Tin-Hungh? Maaih haaix dauh namx hnyouv maiv oix gan Tin-Hungh, maiv oix sienx Tin-Hungh aqv, maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, naaiv yiemc Ging-Sou se weic meih. Mbuo mangc gaax, Yesu hnangv haaix nor biux mengh. Yesu hnangv haaix nor daaih ken Bide. Ih hnoi Yesu yaac oix ken meih souv jiez sin daaih. Ih hnoi Yesu yaac oix tengx meih, oix njoux meih, oix dorh meih nzuonx daaih fu-sux Tin-Hungh, oix dorh meih nzuonx daaih gan longx ninh. Ninh naaic meih, meih hnamv ninh nyei fai? Se gorngv meih hnamv, meih oix zuqc zoux naaiv deix buo nyungc. Mienh muoz-doic, meih seix zaah mangc gaax oc. Meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Zeiz nyei mbuo tuix bouc, zeiz nyei mbuo buangh sic, zeiz nyei mbuo haiz kouv, mbuo buangh la'nyauv nyei sic. Mv baac meih hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, nzunc baav mbuo gan Tin-Hungh, maiv zeiz mbuo mv zuqc buangh hnyouv sic. Mbuo buangh sic, mbuo kouv, mbuo gan naanc, mv baac mv zeiz gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Mbuo tuix bouc maiv zeiz gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Mbuo guangc Tin-Hungh maiv zeiz gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maiv qaqv haih gan ninh. Bide guangc Tin-Hungh, guangc Yesu naaiv norm ziangh hoc, mv baac Yesu hiuv duqv Bide hnamv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh maiv zeiz zanc-zanc maaih qaqv. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo maiv qaqv. Se gorngv meih hnamv, da'yietv, oix zuqc fu-sux Ziouv, maiv dungx guangc. Se gorngv mbuo hnamv, da'nyeic, oix zuqc gan Ziouv mingh. Da'faam, se gorngv mbuo hnamv maiv huin nqaang nzuonx. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv nyei nor, mbuo oix zuqc fu-sux Ziouv oc. Mbuo hnamv nor, mbuo oix zuqc gan jienv Ziouv mingh. Mbuo hnamv nor, mbuo oix maiv huin nqaang nzuonx. Maiv gunv ih zanc mbuo tuix bouc hnangv Bide, maiv gunv mbuo ih zanc mbuo mingh zorqv mbiauz hnangv Bide, maiv gunv ih zanc mbuo huin nqaang nzuonx mingh hnangv Bide, mv baac Tin-Hungh oix mbuo aengx souv jiez sin daaih. Weic naaiv Yesu cingx daaih nangh daaih. Yesu mv zeiz faaux tin-dorngh. Yesu yietv nangh daaih zuqc biopv jienv buo hnoi nangh daaih liuz, Yesu corc aengx maaih ziangh hoc 40 hnoi weic daaih lorz Bide, dongh Yesu nyei sai-gorx. Mienh muoz-doic aac, bun cing Tin-Hungh, Yesu za'gengh hnamv haic Bide. Yiem naaiv norm ziangh hoc, naaiv benx Yesu daaih lorz, daaih heuc Bide da'nyeic nzunc. Liuz yiem naaiv mingh mbuo buatc Bide maiv guangc Tin-Hungh yietc liuz. Daauh nzunc Yesu daaih lorz ninh yaac yiem naaiv. Naaiv benx da'nyeic nzunc, da'nyeic norm qangx. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc maaih da'nyeic qangx dongh Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv se mbuo baamh mienh maaih ziex dauh hnamv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh longx, gan Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, mv baac maaih norm ziangh hoc, camx baav ziangh hoc guangc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo oix zuqc souv jiez sin. Tin-Hungh oix heuc mbuo, oix dorh mbuo souv jiez sin daaih. Hnangv naaic, mbuo nzuonx daaih mangc Ging-Sou nyei waac, yiem 15 mingh taux 17 yiemc, Yesu gorngv mbuox Bide, Bide, Yo^han nyei dorn, Simon orqc, meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Bide dau, Ziouv aah! Yie hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih. Yiem hnyouv ndo Bide hiuv gorngv ninh hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac ih zanc ninh haiz namx hnyouv, ninh tuix bouc. Tin-Hungh daaih lorz ninh. Weic naaiv se gorngv meih hnamv oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx heuc ninh nzunc, da'nyeic nzunc. Heuc ninh fu-sux Tin-Hungh hnangv haaix nor fu-sux? Se gorngv hnamv yungz Yesu nyei ba'gi yungh dorn, goux longx Yesu nyei ba'gi yungh, goux longx Yesu nyei ba'gi yungh. Ba'gi yungh dorn maaih haaix nyungc eix leiz? Nzunc baav oix zuqc uix hnaangx, maiv gaengh haih nyanc, oix zuqc dorh faix nyei dorh, dorh, dorh taux hlo. Ba'gi yungh se dorh jienv mingh ndau miev-ciangv longx nyei lorqc, ba'gi yungh ganh lorz nyanc. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh beiv sienx Yesu nyei mienh hnamv ba'gi yungh? Maaih ziex nzunc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc dorh siang-sienx nyei mienh hnangv faix nyei dorh taux ninh mbuo oix zuqc taux ba'gi yungh fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv, mbuo zuqc fu-sux Ziouv. Zeiz nyei, naaiv yiemc Ging-Sou hnangv jangx lengc jeiv gorngv taux zoux bieiv nyei mienh, hnangv jangx lengc jeiv dongh zoux bieiv nyei mienh, mv baac maiv daan zoux bieiv hnangv. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo maiv zeiz zoux fin-saeng yiem jiu-baang, mv baac maaih ziex nyungc gong dongh mbuo haih fu-sux Tin-Hungh duqv. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo haih fu-sux Ziouv yiem Tin-Hungh bun mbuo fu-sux nyei. Mienh muoz-doic aac, yietc hnyangx jiex daaih, meih haiz tuix bouc nyei fai? Yiem meih fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, tuix bouc nor, tov Tin-Hungh tipv qaqv mv dungx guangc, bun mbuo aengx nzuonx daaih fu-sux Ziouv. Da'nyeic, se gorngv mbuo hnamv ninh nor, oix gan longx Yesu mingh. Yiem 18 mingh taux 19 yiemc, gan Ziouv nyei za'eix, gan taux daic, gan Ziouv dingc daaih nyei za'eix. Yiem 18 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, lunx wuov zanc meih ganh zorng sin sai houx hlaang, sueih eix bieqc cuotv taux meih gox daaih, meih oix zuqc sung buoz bun mienh tengx meih sai houx hlaang, dorh meih mingh dongh meih maiv oix mingh nyei dorngx. Mienh muoz-doic, Ziouv nyei za'eix nzunc baav mbuo maiv oix, maiv hungh hec, maiv zeiz dongh mbuo oix nyei, mv baac mbuo oix gan Tin-Hungh mingh. Mbuo baamh mienh oix se njien-youh orn-lorqc, oix zueiz jienv ndau kuh yiem nyei dorngx, mv oix mingh zoux Ziouv nyei gong, mv oix fu-sux Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh oix nyei se njien-youh nyei jauv, kuh yiem nyei dorngx. Kouv ga'naanh mbuo maiv oix naaiv baamh mienh. Mv baac mbuo oix gan Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix maiv zeiz zanc-zanc njien-youh orn-lorqc. Nzunc baav zuqc maaih wuom-mueic, nzunc baav jomc kouv ga'naanh, nzunc baav diev zungv maiv dongz, mv baac weic Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv nyei fai? Bide ninh daic se hnangv Ziouv Yesu, mv baac ninh tov bun nqorngv njiec zaux faaux gu'nguaaic, weic maiv puix duqv daic hnangv Yesu. Mv baac ninh zuqc ding daic, ei gouv gorngv taux ninh nyei maengc hnangv naaic. Gan Yesu mingh taux daic, weic taaih Tin-Hungh. 18 yiemc, 19 yiemc, Yesu hnangv naaic nor gorngv weic bun cing Bide hnangv haaix nor daic bun mienh taaih Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih hnangv haaix nor gan Tin-Hungh taux daic? Meih nyei maengc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, mienh taaih Tin-Hungh weic mbuo nyei maengc nyei fai? Naaic se gan Tin-Hungh nyei mienh taux daic. Maiv zeiz gan yietc hnyangx i hnyangx liuz guangc aqv. Haiz korv-fiqv haic, maaih ziex dauh gan Tin-Hungh longx, hnamv Tin-Hungh longx, mv baac i buo hnyangx 10 hnyangx lungh ndiev leih go Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo baamh mienh za'gengh oix zuqc zanc-zanc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, zanc-zanc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo maiv zeiz dunh yunh, maaih norm ziangh hoc mbuo haih leih go Tin-Hungh, haih guangc Tin-Hungh, maiv haih gan Tin-Hungh duqv, se gorngv mbuo maiv zanc-zanc nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv zanc-zanc zaah mangc mbuo nyei hnyouv, zaah mangc mbuo yangh nyei jauv, zaah mangc mbuo hnamv nyei, mbuo oix nyei, fai zaah mangc mbuo nyei sienx fim nor, mienh muoz-doic aac, maaih ziex nyungc haih baeng mbuo. Maaih njien-youh nyei jauv oix baeng mbuo, maaih naaiv dauh fin-saeng, maaih naaiv norm gorn, maaih nyaanh camv oix dorh daaih dorh bun meih, baeng jienv meih mingh zoux wuov zoux naaiv, fai maaih wuov norm dorngx njien-youh orn-lorqc nyei dorngx oix dorh meih mingh, mv baac cuotv Tin-Hungh nyei za'eix wuov nyungc. Mienh muoz-doic aac, mbuo gan Tin-Hungh maiv zeiz gan zinh nyaanh. Mbuo gan Tin-Hungh maiv zeiz gan ong gorn fai haaix norm gorn fai haaix dauh. Se gorngv mbuo gan baamh mienh nor, mienh muoz-doic aac, maiv zeiz duqv yietc liuz. Mv baac mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo gan Tin-Hungh ziouc haih bun mienh taaih. Maiv gunv kouv, se gorngv Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo kouv, se a'hneiv kouv Tin-Hungh bun mbuo. Mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix tengx mbuo maaih hnoi. Gan Tin-Hungh, gan Yesu mingh taux dingc daaih nyei za'eix. Yiem 22 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, Se gorngv yie bun ninh yiem taux yie aengx daaih wuov zanc, naaiv maaih haaix nyungc guen zuqc meih? Meih gunv gan yie maah! Naaiv se gorngv taux Bide beiv taux Yo^han. Yesu mbuox Bide gan ninh mingh, mv baac Bide huin nzuonx buatc Yo^han ziouc naaic, Hnangv naaic, Yo^han ni? Ziouv aah! Naaiv dauh ni oix hnangv haaix nor? Liuz Yesu ziouc mbuox Bide gorngv, Meih gunv gan Tin-Hungh nyei za'eix maah! Ninh oix hnangv haaix, oix daic hnangv haaix, fai oix maaih maengc hnangv haaix, naaic se Tin-Hungh nyei za'eix. Eix leiz se Tin-Hungh nyei za'eix bun yietc dauh yietc dauh mienh maiv fih hnangv, mienh muoz-doic aac. Mv baac meih oix zuqc gan Tin-Hungh nyei za'eix. Yo^han, Tin-Hungh maaih za'eix bun ninh. Meih, Bide, Tin-Hungh yaac maaih za'eix bun ninh. Weic naaiv mbuo hiuv gorngv setv mueiz Bide caux Yo^han nyei maengc mv fih hnangv, zeiz nyei fai? Yo^han ninh yiem taux setv mueiz nqa'haav laai ninh duqv buatc Laauc Yaangh nyei sic, Tin-Hungh bun ninh yiem Batv^mortv Koiv-Nzou ninh fiev Laauc Yaangh Sou liuz, Tin-Hungh bun ninh biux mengh ninh maaih maengc gauh ndaauv Bide. Bide oix zuqc mienh daix, daix ndaangc. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix maiv fih hnangv, hnamv nyei mienh muoz-doic aac. Setv mueiz nzutv zunv eix leiz hnangv nor, Yesu mbuox Bide gorngv, Meih oix zuqc gan Yesu mingh Ziouv dingc daaih nyei za'eix. Mbuo maiv haih beiv ganh dauh. Weic haaix diuc naaiv dauh duqv Tin-Hungh nyei fuqv? Weic haaix diuc naaiv dauh oix zuqc daic ndaangc? Weic zuqc naaiv dauh oix zuqc daic ndaangc. Mbuo maiv haih beiv. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei za'eix se yiem Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, meih gan Tin-Hungh hnangv haaix jiex daaih, yietc hnyangx mbuo duqv hnangv haaix nor gan Tin-Hungh? Oix zuqc gan Tin-Hungh nyei za'eix oc. Laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv ih hnoi mbuo corc maaih maengc ziangh, laengz zingh Ziouv, aengx bieqc siang-hnyangx weic gan Tin-Hungh. Dauh baav doix hnyangx, maiv gunv mbuo ndongc haaix hnamv nyei mienh muoz, Tin-Hungh nyei za'eix, ninh nyei maengc ziangx mi'aqv. Ninh nzuonx lorz Tin-Hungh mi'aqv. Maaih ziex dauh mbuo hnamv nyei mienh yiem ih hnyangx setv mueiz mbuo buatc ninh mbuo leih naaiv baamh gen, zeiz nyei fai? Naaic se Tin-Hungh nyei za'eix weic ninh mbuo. Mv baac dongh mbuo ih zanc corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo corc aengx maaih Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo corc aengx oix gan jienv Tin-Hungh mingh taux daic. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv nor, da'yietv oix zuqc fu-sux ninh. Da'nyeic oix zuqc gan ninh. Da'faam oix zuqc maiv huin nzuonx. 20 mingh taux 25. Ging-Sou gorngv Bide huin nzuonx buatc Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx gan jienv ninh mbuo mingh. Naaiv dauh sai-gorx ninh mbuo dongh hnamv wuov dauh, dongh ninh mbuo nyanc wuov donx hnaangx nyei ziangh hoc ndeng mingh fatv Yesu, naaic Yesu, Ziouv Yesu aah! Oix maaic meih wuov dauh se haaix dauh? Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo huin nzuonx nor, mbuo maiv buatc Tin-Hungh dingc daaih nyei mbaeqc. Mbuo buatc ganh dauh. Bide huin nzuonx ziouc buatc Yo^han, mangc maiv buatc Yesu, mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei mouz deic. Se gorngv mbuo huin nzuonx, mbuo zuqc buatc ganh dauh, mbuo zuqc beiv ganh dauh, mbuo zuqc maaih waac naaic, beiv ganh dauh la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Tin-Hungh heuc meih fu-sux Tin-Hungh, meih zuqc mangc dingc Tin-Hungh nyei mbaeqc fu-sux Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo huin nqaang nzuonx, mbuo maiv buatc Tin-Hungh nyei za'eix, maiv buatc Tin-Hungh, mbuo ziouc buatc ga'nyiec nyei mienh, buatc ganh dauh mienh, mbuo zuqc beiv. Meih beiv yie, yie beiv meih. Weic haaix diuc yie fu-sux Tin-Hungh, yie yaac mv duqv zinh duqv nyaanh hnangv mienh, yie yaac jomc kouv ga'naanh hnangv. Weic haaix diuc wuov dauh ninh yaac fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv ninh maaih wuov maaih naaiv? Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo huin nzuonx nor se hnangv naaic, maaih waac naaic camv, maaih tuix bouc camv, weic zuqc mbuo maiv buatc Tin-Hungh nyei mbaeqc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv dungx huin nzuonx mangc dingc Tin-Hungh, mangc dingc Tin-Hungh nyei za'eix, weic zuqc Tin-Hungh nyei za'eix weic meih se hnangv haaix nor oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc mbuo huin nzuonx mangc baamh gen, huin nzuonx mangc ziex nyungc lungh ndiev zoux bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei za'eix. zoux bun mbuo maiv gan Tin-Hungh. Hnangv Bide jiez gorn maiv gan Tin-Hungh se weic zuqc ninh mangc baamh gen nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi Yesu heuc Bide da'nyeic nzunc, bun ninh aengx nzuonx daaih fu-sux Tin-Hungh, bun ninh aengx nzuonx daaih gan Tin-Hungh. Se gorngv mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh, mbuo buatc taux yiem gong-zoh jiez gorn, Yo^han jangx liuz gong-zoh sou mbuo buatc Bide hnangv nor maiv maaih tuix-bouc. Ninh souv jiez sin zunh kuv fienx bun mienh sienx Yesu 3000 dauh. Yiem gong-zoh da'nyeic zaang jiez gorn buatc Singx Lingh njiec daaih zoux gong, ninh buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Ninh souv jiez sin daaih zoux bieiv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang. Ninh maiv huin ganh nzuonx. Ging-Sou cingx daaih gorngv ninh se dongh Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv. Mienh muoz-doic, ndaangc ninh haih duqv zoux naaiv nyungc gong, fai ndaangc ninh haih zoux Tin-Hungh nyei gong nqoi hnyangx, Ziouv longc ninh zunh kuv fienx, ninh tuix bouc jiex. Ninh guangc jiex Tin-Hungh, ninh leih go jiex Tin-Hungh, mv baac dongh ninh souv jiez sin daaih da'nyeic nzunc dongh heuc ninh aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ninh maiv guangc Tin-Hungh taux yietc liuz, gan Tin-Hungh taux daic. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi fih hnangv nyei, se gorngv haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh, haaix dauh dongh tuix bouc namx hnyouv bun Tin-Hungh, ih hnoi Ziouv Tin-Hungh heuc meih aengx souv jiez sin daaih, maiv tuix bouc, aengx gan Tin-Hungh. Se gorngv meih hnamv ninh, se gorngv meih hnamv Tin-Hungh, oix zuqc fu-sux Ziouv. Se gorngv meih hnamv ninh nor, meih oix zuqc gan ninh mingh. Se gorngv meih hnamv ninh nor, meih oix zuqc maiv huin nzuonx, maiv beiv ganh dauh, maiv dungx mangc ganh dauh gorngv, weic haaix diuc Tin-Hungh ceix fuqv wuov dauh, weic haaix diuc Tin-Hungh hnangv naaiv, weic haaix diuc yie corc maiv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Maiv dungx beiv, weic zuqc Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei mouz deic bun mouz laanh mienh maiv fih hnangv. Tin-Hungh nyei za'eix weic Bide caux Tin-Hungh nyei za'eix weic Yo^han maiv fih hnangv. Mv baac mbuo se oix mangc dingc Tin-Hungh nyei za'eix, oix gan longx Tin-Hungh, maiv huin nzuonx. Tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv hnamv meih, Ziouv hnamv yie. Weic naaiv, Ziouv yaac oix bun mbuo hnamv ninh. Se gorngv ih hnoi mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo oix fu-sux ninh. Se gorngv ih hnoi mbuo hnamv ninh, maiv gunv mbuo tuix bouc jiex, guangc jiex Tin-Hungh, ih zanc oix souv jiez sin daaih gan ninh. Se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo oix maiv huin nzuonx, maiv mangc ganh nyungc, maiv mangc ganh dauh, maiv beiv ganh dauh, mangc dingc Tin-Hungh nyei za'eix taux daic weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, fai taux Ziouv Yesu aengx daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei maengc ei jienv naaiv douc Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, mbuo zaah mangc gaax, yietc hnyangx jiex daaih, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Ndaangc dingh njiec oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov Singx Lingh zaah mangc tengx mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maiv maaih qaqv. Ziex nzunc yie mbuo hnangv Bide nor haih tuix bouc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh maiv guangc. Laengz zingh Ziouv Yesu aengx mingh lorz Bide, aengx heuc ninh da'nyeic nzunc, aengx ken ninh nzuonx daaih, naaic ninh, bun ninh hiuv dingc, bun ninh laengz dingc. Liuz setv mueiz mbuo buatc gorngv Bide nyei maengc yiem naaiv nzunc jiez gorn daaih, yiem gong-zoh nyei ziangh hoc ninh maiv tuix bouc taux yietc liuz. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo hnangv naaiv deix Ging-Sou, bun hnamv Ziouv nyei mienh ih hnoi fu-sux Ziouv, gan Ziouv Yesu mingh, maiv huin nzuonx taux daic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh yietc zungv guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh caux dongh yiem baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.